Rajan Ira. Diah tapati talaka yata tanana sing sala. Ayo, durus-durus, Ratu. Uri sada kala wiprayan ira yata. Medal ing ngarep bagenurasa baurasa kelawan nini paliwaran. Ayo, durus, Sang Ratu, titiang sampun nyantos ri sapamedal Palungguh Iratu. Wah, embibi paliwara nini rai pakita. Inggih titiang, titiang Ratu. Aja, aja, aja nunaning prayatna, aja nunaning prayatna. Duh kapan titiang tuna pariyatna pacang ngiring Palungguh Iratu. Titiang sampun sayaga pisan, Ratu. Reras ingkang karasmian ingkang negara. Wah, bibi paliwara nini. Inggih titiang, titiang Ratu. Aja, aja kita nunaning prayatna, aja nunaning prayatna nyang ri sapamidil mak. Titiang sampun sayaga pisan, Ratu pacang mendak Palungguh Iratu. Inggih, durusang, durusang, Ratu. Ih. Inggih titiang. Antian mawas-awas sira maketuanta ri kahanan kanang pasraman Kalidasa. Inggih, durusang, durusang. Aksi, aksi. Kawéntenan Udayana drué, Ratu. Antian makéh isanang sarwa taru muang puspa ikendé. Ida Déwa Ratu, nampi malih raris sané mangkin sasih nedeng becik. Puniki sarwa letik, sarwa sekar, sami pada kembang, Ratu, tur maning miik ngalup ambunipun, Ratu. Iwang awiyata kasrian nikanang pasraman sira tuan. Punika raris ngawinang asri pisan kawéntenan Udayana drué pasraman drué, Ratu. Yata, yata. Inggih, durus, durus, Ratu. Ya, wakwé suara kang kagiri. Sami pada ngulang uning. Luwih Hyang Parwati aja wijah-wijah. Balé tajeng wati lemah numpang tiga. Kadiang paran katon tentu ri sapamijil sira maketuan. Idung Déwa Ratu. Rasa angob, rasa suanga biuti titiang ngedon. Risampuné raris Palungguh Iratu medal saking Puri Agung ya Ratu. Yuki ngres-resin pisan. Men, men, men luir penak kang kayang apa makri sapa mijil maketuan. Yén ten iwang antuk titiang inurgamayang Ratu. Risasat Ida Hyang Durga Bhairawi mapawayangan mapelemahan ring Palungguh Iratu, yuki kapinawa pisan dong titiang Ratu. Siapa dini? Sugra titiang Ida Hyang Durga Bhairawi Ratu. Dini? Ayo titiang. Aja, aja, aja kita muji. Dong Déwa Ratu. Dong kapan titiang ngamuji-muji Palungguh Iratu, wantah kasayuaktiané dong titiang kadi asapunika Ratu. Menawa ta mabener luir saturan ta mingkéné. Inggih patut pisan Ratu. Yén mingkéné siapa biata wani lumiat maka lawan sira Diah Tapati Talang. Oh, yén Diah muniki kawéntenan Palungguh Iratu sira purun sampunang manusa. Sadaginging jagat makasami, jin sétan makasami nyan pada ring Palungguh Iratu. Apa sawit yan samangkan? Nah, punika titiang jut matur ring Palungguh Iratu. Napi ngawenang Palungguh Iratu kalintang mawisésa, kalintang sakti kadi sapuniki? Napi sané makawenang, Ratu? Anana lén ri sampun yan kasidan sira, Brahma Mémé. Ana lebakan ikanang daging Sang Hyang Aji Saraswati, pangiwa sakti maka gamelan. Ih, Kong Déwa Ratu, sané ngawenang raris Palungguh Iratu kapinawa kalintang sakti kadi mangkin. Sangkaning Palungguh Iratu sampun ngincapang dagingin Saraswati. Inggih, Ratu pangiwa. Inggih, inggih, sayuwakti Ratu. Inggih, titiang Ratu. Ngadeg, ngadeg, kita sira lami mémé sampun katelugraha lawan kita. Yéning sampun kalugra titiang wantah sairing durus-durus, Ratu. Ah, pada kawin kinga, pada kawin. Inggih, Ratu. Mamitang lugra titiang Ratu, Palungguh Betari. Risampuné raris Palungguh Ratu medal kadi mangkin kairingin antuk titiang. Menawi sapunapi pikayun Palungguh Ratu sané mangkin Ratu, durus-durus nika ya Ratu. Inggih titiang. Wantian luir kasirating tirta amerta asila maketuan. Ritambengan makadi mangkin Palungguh Ratu medal raris ketangkilan rasa ledang, ledang kayun Palungguh Ratu. Napi sané makawinang Ratu? Ratu. Paman. Ri sampun sida jumeneng pinaka maha guru marikanang pasraman Kalidasa. Ri sampuné raris Palungguh Ratu majeng jagat Kalidasané, sané banget ngawinang Palungguh Ratu ledang kadi mangkin riantukan sampun dados guru. Napi malih raris para sisya, yéning saking napi mriki mrerot bebelesipun serahina nunas ajar ring Palungguh Ratu. Mabener luir satur anta. Yata kabéh ikanang janapada, aguron-guron, asiwa napi lawan. Sayuwakti pisan, Ratu. Yata tan lelén aminta sarining ikanang pangiwa sakti muan sarining Sang Hyang Aji Saraswati. Tetujun para sisyané tangkil ring Palungguh Ratu nunas ajah-ajah ring Palungguh Ratu boya wénten sios. Wantah nunas kesaktian, nunas ajah-ajah, sané tunas punika napi punika dagingnya, Ratu? Luir nian, yata. Aji penangkep. Aji penangkep. Aji penangkep nika dados titiang uning. Napi kasukseman aji penangkep punika, Ratu? Kerep basah sing ada lén, muka sedana. Minakadi ngawé sang sané bek tekén ia, ngep malinggep sing bani luar. Punika. Aji kakebalan. Aji kakebalan. Sorohné sarwa kebal dening sarwa lelandep. Inggih. Pangéger, panglantih. Pangéger. Yén ada dagang, uduk ada pragina mémé tagih. Ida Ratu pisagan titiangé dumun wénten ngadol ajengan ulang guling to. Ratu ipun nguling ngaukud antos kawengi tilah gulingné. Mangkin, aduh, wau ipun pesusipan aja nuling coba yén rauh. Napi wastané nak mablanja. Mémé ngemang srana. Palungguh Ratu ngicén srana. Pantes sampun lais ngruduk mangkin ipun madolan. Aduh. Inggih. Saluireng minakadi daging pangiwa sakti tuah mémé ané maka sedana. Nyén kal bani kén mémé dini di kandang. Oh, yén puniki kawisésan Palungguh Ratu, sira purun malih. Sira purun ring Palungguh Ratu. Mapan dina mautama sadinaning jani. Inggih, kayun Palungguh Ratu. Sira rama mémé piparaya asuci laksana muang alila cita. Ngadeg becik pisan mangkin Ratu, toyané ageng tur maning ning pisan toya ring Udayana drué, Ratu. Enak lumujuk marikanang tetamar. Sregep agna piranti pasucian sira ratu. Iya, Ratu, sampun sregep titiang, Ratu. Ras sampun jejeron, sami sampun jangkep. Oke. Yén sapunika ngiring-ngiring durus-durus, Ratu. Ngiring durus, Ratu. Oke. Ayo lali. Wong Déwa Ratu. Inggih, titiang Ratu. Sadurung asuci laksana pada molahaken ikanang kalangwan. Inggih, inggih, durus titiang wantah ngiring, Ratu. Aja mangedor. Titiang sampun panrek ring Palungguh Ratu. Ada simbang-simbang wiyata, ada tali. Terus sané mangkin pasucian, Ratu. Puniki, puniki, Ratu. Sampun jangkep, sampun jangkep, titiang, Ratu. Inggih, durus, durus, bagian titiang ngaturang ayah, Ratu. Ratu, yén apuniki yukti sampun paduka Ratu, sapunapi ja sakadi musuh ampun, Ratu. Ayo lali. Dong Déwa Ratu. makeramas, wus masiram. Sapunapi ja sekadi. Inggih, titiang Ratu. Uli sampun nian wus acuci laksana. Antian numenget sira rami mémé lawan sisya sinunggal langan-langan. Risampune raris Palungguh Ratu wus masucian, wau dados éling ring sisya duwé pinih sayang. Aran déwék aran lawan sira rami. Ratu, nah puniki pun sampun tangkil, Ratu. Nah, kéngkén, nah, kéngkén. Ledang, ledang, Ratu, titiang kasih. Oh, orang ibu sisya sakti, sisya sayang. Sisya sakti, ya. Kéngkén, sing tawangi jak kejabun. Kemudian. Ledang, Ratu. Wénten orti sané ten manut, Ratu. Orti kéngkén. Serem, nggih, lho. Sebet kata cang lek kata cang wangi. Apa makada? Ada wicara apa? Ada wicara ni ben. Inapa titiang Palungguh Ratu tan uning. Sing tawangi. Aduh. Apa? Guru orang belum. Palungguh Ratu nikang guru nista, Ratu. Sang Hyang Widi, Ratu, titiang nak sampun saking Iya, namune nyén minakadi kalbani kén mémé nang raosang. Ring jaba sampun mapial-pial. Sang Hyang Widi, Ratu, kuanten titiang sampun manah matur ring Palungguh Ratu. Matur, matur lo, matur lo. Sané nyengguh Palungguh Ratu boya ja wénten tios. Wantah Nyi Rimit, Ratu. Mémé Rimit sané nikang Palungguh Ratu guru belog, guru sané nyobiahang ring para panjak makasami. Peplajaripun ring para panjak makasami, Palungguh Ratu guru nista, guru belog, Ratu. I Rimit né ngelah umah di delod désa to. Inggih patut pisan, Ratu. Mara mémé tangga. Bener. Ritatkala sasih-sasih nurinné ngurad-nguradang sisian mémé. Sampun wau padahal wénten sisih jagi tangkil sampun mawali malih tu. Piye mawali? Palungguh Ratu nikang. Punapi mangkin, Ratu? Ulian I Rimit né ngelah minakadi pangékan-ékan pramada kén mémé. Yén kéné wicarané, jengah mémé. Né jani lan dicapeng minakadi kasidian nyainé. Masrana pan. Ngalih watangan matah maka sedana bakal nincapeng pangiwané. Ratu, mangkin mangda prasida titiang ngrereh watang dasi iring, iring, iring dulu. Laut, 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 laut. Maka sedana watangan anyar. Oke.